Assalamualaikum Salam sejahtera. So, terima kasih sebab hadir untuk sesi kaunseling kita hari ini. So, macam mana semua sihat? Ya, sihat. Tadi datang naik apa? Sabu. Oh, naik kereta. Okay. Saya pun tadi datang naik kereta yang kawan yang tengah belakang. Okay. Naik sabu tadi you tempah tadi? Misal tempah. Tempah kereta tadi. Sabu. Okay. So, saya nak ulang balik untuk sesi kali ini. Macam biasa sama macam sesi lepas. Kita akan buat sesi kita ni berjalan dalam masa sejam 3 minit atau lebih. Lepas tu kita akan tertakluk dengan etika kerasaan lah. So apa-apa yang kita cerita kat sini sampai kat sini saja, tak boleh share pada pihak luar, kecuali kalau benda tu mendatangkan kecederaan yang membahayakan bagi diri awak, barulah kita akan libatkan pihak entiti ke. Okay. So kalau ikut sesi lepas, kan kita dah bincang, kita kata nak fokus dekat isu misal daripada kesejahteraan kita lah. So boleh tak hari ni Nisa ceritakan sikit actually apa yang isu yang Nisa nak bawa untuk sesi kaunseling kita? Untuk sesi konseling hari ini, Nisa nak bawa isu budaya soal tarian yang ada kat Indonesia. Ya, yang Nisa alami saat pergi ke Malai, ternyata juga ada isu dalam tarian juga kat Malaysia. Nisa sekarang dah berapa bulan dah ada kat Malaysia? 3 bulan. Setakat ni Nisa dah banyak ke macam kawan-kawan ke dekat sekitar ni? Kalau kawan-kawan kebanyakan masih yang indoor, yang mungkin juga memiliki orang kawan Malaysia tak terlalu banyak. Okay, so kalau macam nasi selepas kan kita macam dah bersetuju kan Nisa punya masalah. So hari ni Nisa nak bawa isu apa tu? Kali ini isu budaya dari segi macam mana tu? Sebab Nisa kalau ikut sisi lepas, Nisa dah beritahu Nisa daripada suku kaum Jawa Malaysia kan. So dari segi budaya tu isu apa yang Nisa rasa macam berat sikit? Karena Nisa suka sekali menari, ya, kat Indonesia Nisa juga menari. So kat Malaysia Nisa nak lanjutkan bakat Nisa lah menari. Dan ternyata kat Malaysia ini adalah beberapa isu-isu yang Nisa hadapi saat belajar tarian Malaysia. Kiranya Nisa datang sini, Nisa masuk juga kat tarian? Ya. Maknanya Nisa minat betul dengan tarian ni. Baguslah sebab kadang kan bila ada orang, bila dia minat something, terutama yelah, of course lah kita nak teruskan kan. Tapi bila pergi dekat negara luar ni kadang bukan mudah lah kita nak teruskan bakat kita tu. Sebab bila Nisa pun bukan yang ada kat negara sini sekarang pun ada dekat Malaysia. So baguslah kini Nisa teruskan untuk masuk dekat tarian tu. So boleh tak Nisa ceritakan apa yang konflik yang Nisa hadapi bila Nisa masuk ke tarian tu? Masalah. Okay. Jadi Nisa belajar tari Melayu kat sini. Namanya itu Puan Bidasari. Ya, Puan penari UUM lah. Nah di situ Nisa diajari tari, namanya itu tari Inang. Ya, Inang. Nah tari Inang itu gerakannya lembut sangat lembut. Jadi Nisa kurang bisa menyesuaikan gerakannya karena Nisa punya basic tari Jawa kan. Sebenarnya tari Jawa juga basicnya lembut, cuman tari Inang ini lebih lembut sama lembut. Ya sampai instruktur tarinya bilang kan Nisa kalau basic Nisa itu masih terlihat seperti tari Jawa bukan tari Inang. Padahal Nisa sudah mencoba sangat lah. Mesti ada pertanyaan, Nisa start mula minat tarian ni daripada umur berapa? Untuk tari Malaysia, Tari Indonesia sejak kecil. Kalau untuk Malaysia
ke Malaysia semenjak Nisa ada kesempatan untuk study Asians lah. Nisa nak coba pengalaman budaya baru, tarian baru, jadi Nisa nak coba. Kalau boleh saya tahu, Nisa start dengan kelab tarian yang Melayu tu kan, Ina tu berapa lama dah? Kurang lebih 2 bulan. Dalam kelab tu, Nisa seorang Indonesia ke atau macam ada campur sikit Indonesia, orang Indonesia lain? Kebanyakan hampir 99% itu orang Malaysia. Orang Indonesia 2 atau 3 orang je lah. Dan yang mobility ini saja. Sekiranya dalam kelab tu ada juga orang Indonesia juga, cuma Nisa seorang je yang daripada mobility. Yang lain tu semua yang memang dah lama lah dekat Malaysia. Setakat ni waktu selain daripada yang Nisa kata kan Nisa kata susah nak belajar kan sebab lembut, selain daripada tu Nisa rasa apa lagi masalah yang susah sangat bila nak belajar? Saat Nisa kesulitan dalam gerakan yang terlalu lembut itu, Nisa coba tanya kepada instruktur tarinya. Tapi mungkin karena kendala komunikasi, Nisa tak terlalu paham sangat lah bahasa Malay, jadi masih tak terlalu paham. Even bertanya ke teman-teman pun mereka menjelaskan dengan bahasa Malay, jadi juga susah. Sebenarnya saya kan macam pernah hadapi juga apa yang Nisa ni, sebab saya pernah sertai juga kelab tarian, tapi berbeza dengan Nisa, saya mencuba untuk Indonesian punya tarian. Macam tu. Tapi good things is kita punya kelab ini dianjurkan ataupun dibuat dekat Malaysia lah. Jadi kita punya instructor pun walaupun di Indonesia tapi dia dah stay lama lah. Dan juga majoriti kita adalah Melayu. So senang untuk kita communicate kan. Cuma macam Nisa mungkin dia pun masih baru kan. Jadi saya rasa sangat faham lah betul. Nak adapt tu bukan senang sebenarnya, nak adaptasi dengan tarian kita tak biasa kan, sangat susah. Betul. Ustaz, kalau macam contoh kan, setiap kali Nisa biasanya kalau dah seminggu tu berapa kali Nisa kena praktis tarian? 1 kali dalam seminggu. Hari apa tu? Hari Selasa malam. Hari Selasa malam. Maksudnya latihan tu akan dibuat secara berkumpulan semua lah? Ya, berkumpulan semua. So kalau sepanjang ni lah waktu Nisa pergi nak belajar tu kan, apa perasaan Nisa rasa? Macam kebanyakan dia gembira ke? Macam frust ke, stres ke? Awalnya gembira sangat karena Nisa excited nak belajar tarian baru, tarian Melayu. Tapi setelah tahu struggle yang Nisa hadapi, macam komunikasi, gerakan juga, Nisa stres lah. Tapi Nisa masih lanjut lagi. Sebab Nisa enjoy dia punya. So Nisa masih juga nak respect. Kalau instructor Nisa setakat ni, Nisa rasa macam mana? Dia okey tak? Macam rapat ke dengan Nisa? Macam kalau Nisa banyak tanya pun dia okey kan? Macam mana? Awalnya okey, tapi lama-kelamaan macam dia merasa annoyed. Sebab dia instructor yang rasa macam tu kan? Nisa yang rasa Instructor. Awalnya dia masih suka bincang, terangkan kepada Nisa gerakannya, tapi lama-kelamaan dia macam tak terlalu suka, Nisa banyak tanya. Mungkin Nisa rasa dia rasanya tu sebab Nisa banyak sangat tanya. Kalau kawan-kawan tarian lain macam mana? Macam Nisa okey ke dengan orang, atau ada juga yang memang Nisa rapat sangat dengan orang? Kalau kawan-kawan tarian semuanya okey, tapi kalau yang rapat sangat tak pula. Sebatas menari lalu pulang. Benar tak Nisa pernah try tak macam untuk use bahasa yang lain? Guna bahasa yang lain ke? Pernah coba guna bahasa Inggeris, tapi instrukturnya makin macam tak suka. Sebab saya faham kadang-kadang memang sesetengah selepas orang kata instructor yang macam terlalu menggambarkan tradisional tarian kan, mereka ni memang tak boleh dia nak kita faham dia orang.
Maksudnya kalau you ada nak belajar tarian tradisional Melayu, you kena ada ability ataupun you kena ada effort untuk belajar bahasa Melayu dengan semua dan sebagainya. Sebelum you boleh masuk tu, you akan jadi macam dia kan ada wujud juga lah, macam stigma macam sebagainya. Tapi kira walaupun sekarang walaupun bila Nisa macam agak stres lah juga kan, sebab nak belajar tu dah lah susah, sebab Nisa daripada seluruh kaum Jawa, and tarian dia agak berbeza dengan tarian Melayu tradisional. Tarian Inang pula tu, tarian Inang tu macam lembut kan, saya tak ada pilihan nak buat jari tu, sebab jari tu memang lentik tapi saya tak ada nak buat. So macam Nisa pun macam stres lah dengan benda tu. So macam setakat ni walaupun Nisa stres, adakah sampai stres tu Nisa rasa macam dah tak happy lah nak pergi belajar tarian, dah rasa macam tak best? Kau macam Nisa rasa macam masih rasa macam okay tak apa, walaupun macam ada macam walaupun masalah macam ni, Nisa masih rasa macam Nisa rasa masih nak juga belajar, Nisa masih happy juga nak belajar ni. Ya, Nisa memang ada rasa agak stres, tapi untuk belajar tari masih happy, masih semangat, masih berakal rutin lah. Nisa dia ni tak macam Nisa yang orang yang Nisa rapat yang selalu bagi sokongan bila Nisa nak buat nak join atau buat tarian yang Nisa belajar. Teman yang support, roommate. Padahal Nisa kalau pulang latihan rasa letih lah karena ya stres. Nisa share cerita ke roommate, lalu roommate menenangkan Nisa lah, bilang tak apa pun, belajar sikit-sikit nanti juga bisa. Roommate orang Indonesia kan? Indonesia juga. So kira kat sini Nisa dengan Aisyah ni kebetulan ada persamaan, cuma mungkin dari segi perbezaan ni bahasa lah. So macam Aisyah dia belajar dekat Asia, and kebetulan instruktor pun orang tu dah lama dia tak dekat Malaysia kan, walaupun instruktor dari Indonesia, and Aisyah pun sekarang macam tengah belajar lagi lah tarian Jawa tu, masih belajar, masih dalam proses. Tapi kalau macam Nisa, mungkin sebab Nisa baru beberapa bulan datang sini, lepas tu instruktor Nisa pula orang Melayu lagi kan, so mungkin ada masalah lah dari segi komunikasi. Tapi buat masa sekarang Nisa pun cakap Nisa masih motivated lagi untuk join tarian yang Nisa nak belajar, itu tarian Ina. Lepas tu kan Nisa ada cerita-cerita dari Nisa kata Nisa sometimes waktu Nisa stres ni Nisa luar dekat Rubi. Sekiranya itu salah satu saya boleh rasa macam boleh tengok yang itu salah satu cara Nisa nak motivated ni. So kalau macam Aisyah sendiri, Aisyah ada cara lain ke macam waktu Aisyah macam jauh nak belajar kan, apa yang Aisyah buat untuk motivated dia belajar terkait? Saya rasa kalau tadi kepada orang yang baru nak belajar ataupun newbie dan sebagainya, memang akan ada banyak orang cakap kesusahan lah. Kita ada rasa struggle tu. Tapi salah tarik aku sebenarnya, kalau kita tak biasa memang sangat susah. Tapi kalau macam cara saya, walaupun persekitaran sangat okey, instruktur okey, kawan-kawan okey sebagainya kan, tapi kita akan rasa macam ada masa tu kita rasa sangat-sangat tertekan. Sebab bukan senang nak kuasai jauh budaya tarian kan. Cuma macam saya, macam kita kena ada support kita sendiri, solidariti kawan-kawan, dan kita perlukan, bagi saya macam saya, sekolah besar saya ada beradik saya. Macam tu. So kita kena seek for help lah. Kadang-kadang saya kira belajar, walaupun macam saya walaupun di buat dekat Malaysia, saya teringin sangat nak belajar bahasa sana. Jadi nanti Aisyah boleh belajar bahasa Jawa lah dengan Nisa. Sebab boleh nampak Nisa pun macam, walaupun Nisa baru beberapa bulan, tapi boleh nampak yang Nisa selesa dengan budaya dekat sini. Sekiranya itu satu perkara yang bagus lah. At the same time Nisa dia tak kadang, walaupun Nisa join kelab Bidasari kan, Nisa dia join tak, Nisa ada tak share macam mana budaya Nisa dengan diorang. Nisa rasa happy tak buat Nisa share? Ada, tapi tak banyak lah. Waktu itu hari pertama Nisa belajar, hari pertama saya ini
Dan banyak kawan-kawan yang tanya, oh bisa dari Indonesia ke? Indonesia tarinya susah lah. Mereka mention tari Bali, tari Benggir yang matanya susah. Ya, mereka bisa tarikan tari itu, tapi bisa belum bisa. Ya bisa share dan bisa merasa senang saat share pengalaman. Sebab dapat share dengan orang lain juga. Sebab Nisa pun sometimes Nisa pun macam rasa bangga juga kan dengan budaya sendiri. Sebab Indonesia macam ada tarian diri sendiri, Malaysia pun ada tarian diri sendiri. So macam okay, tak apa, setakat ni mungkin kita cuba nanti kita akan bincang macam mana Nisa nak atasi stres yang Nisa hadapi. Sebab yelah kita pun tak naklah sampai stres kita terlalu terus. Sebab nanti kan Nisa nak belajar pun macam susah kan, nak serius tak apa. Mungkin kita akan bincang macam mana cara untuk atasi masalah stres kita. Alright, so saya rasa itu saja kot untuk sampai sini saja. So saya ucapkan terima kasih lah sebab join untuk sesi kawasan kita hari ini. So terima kasih.